chini joto media songno. Norok jotono sio, miya salni gothana, tintani gothana, tei aboni pore norok nukha na ang sak baithang je Nandanagar amchaio chini kwbangma mwkhwtwng phalnai chini Tiprasa dophani borok rok je AMC ni mungwi vandalization khaimani, swbai sukruk khaijakmani, phiya chwng abono twrwk twrwk tabuk todonto khai cherwi tongo. Chwng abo khwnakha, AMC ni torof theke kuno amhai kuno ekta order kwrwi. Phiya ba nijini sak bektigoto muchungmani bisingtwi borok abo AMC ni mung nawi borok miya thangwi swbai sukruk hwnwi chwng tabuk twrwk twrwk manwi tongo. Tini actually ang salono FIR ang file khainani tongmani. Chini Khumulwngo bwskango chini TTADC council session tongo hwnwi, jehetu ang aroni BSC ni bo aro member ni kaisa khoroksa member tongmani, chini meeting ringjagwi ang tini phungo attend khaimali, FIR khaimali, amo bagwi sarigo aroni phaikhe rush khaikha. Tei obono paiya lagulo chini mayor, chini bo Deepak Majumdar, bo malaini tongmani, kintu thasing bono phone khaimani, bo out of station, bo khwna phaidi hinwi sao. To borok kaisa call khaikhe khwna borok bai bo mayor bai bo malainani bagwi ang ekdom chaitokjak. Even chini agini kwcham Honorable CEM chini Sir Purna Chandra Jamatia borok bo ang bai kwrwngmani bisingtwi, even along Bubagra, Bubagra bo kwrwngmani bisingtwi, omono kaham khe swngmani bisingtwi, amo tini oro NCC PS o oro tini FIR lodge khaijakha. Je miyani gothana twiwi je bektigoto aswk khe chini dophano mane chikon khe nukjakha. Norok joto nukha na video reaction ni bisingtwi bini face ni reaction mane bwtharnai, toktharnai, sukurunai hwnma hai. Bini mokol no, bini mokol nukha na. Ang kubui kok sanani thang ang kai bini a reaction nugwi 2016 o jephru Tiprasa rok 23 August Agartala sohoro totkaling Bamfront sorkarni amalo Agartala sohoro bujakmani abono se ang muitu mansio hai se. Je bini reaction bai. A jorao bahaino helmet bai bwswk mar khe bujakha norok nukha na bohogo lathi rwjakmani same bini a reaction hai se. Mane Tiprasa hino borok tungphlajagwi borokni automatically aswk thamchi biyangni phai borok phai hai se. Biyangni a thamchi phai, bono sabo odhikar rwkha je miya chini bukhuk jorongni kwbangma borok mwkhwtwng thaikwthwng nosto khainani bagwi. Abono ang sakha ble, Agartala kebni buphani jaga ya. যদি কেউ এখন এই মিডিয়ার তরফ থেকে যদি শুনতে চায়, আমি কইতেছি এখন, আগরতলা কারের বাপের জায়গা নয়, সবারের অধিকার, ত্রিপুরা সবারের জায়গা। কিন্তু oro aswk gundami, mafia giri abo choli hai se. We are the son of the soil and we know how to fight back now hai se. Chwngbo sika tabuk bai khe choba khainai. Omo khe sal brum brum chiri mokhro kirikor khai ta tongdi hai se. Ang abono message rwnani bwswng ani kha kaham Tiprasa rokno sichadi. Chwng mohai tongmano dopha mohai tong hwnkha khe chwng teibo kwlwngnai hai se. Jekuno somoyo anytime, anywhere, any place abo Nandanagar wngkha. Mwkhwtwng phalmani bisingtwi. Tainsoni kisisa, kisisa gari bai bike thutai phano Tiprasano kheno haino bulani bai kuthumwi phaijaknai hai se. Aro bo nwng juni Tiprasa wngwi Agartala sohoro nugwi tong khe, ei tangwi no mai khaini bachadi hai se nini darani bagwi, nini mwnaini bagwi, nini takhukni bagwi nwng ma bachanai hai se. Bwrwi bwsarok rickshaw driver bai 10 taka bangdi kwrwi phano kok banglai mano hai se. Karon borok aboni chesta chini borokno sob somoi no omo jagao. Abono ang miya kaisa kok sao. Jibono thwinai waisa waisa nwng kaham wngwi bo hamya wngwi bo waisa waisa nwng thwinai. Kintu kiri kiri mangle nwng tong hwnkhe nwng sara jibon kiriwi thwijinai hai se. Thwinani swkang samung kaham khai bwkha kotor khe nwng swngna nangnai hai se. And chwng je tamni tamo se nwng kirinani ba nwng. Nini odhikar nwng saiman tongo. Nini saiman nwng bek si tongo. Nwng tang borokno kirina. Chwng kok ma sanai hai se aboni bagwi. And aboni bagwi jekuno Agartala sohoro, anywhere in Agartala, anywhere in Tripura, jekuno jaga mohai situation tongkhe, ang earnestly jotono ang request khaio, ani joto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno, chwng khoroksa tei khoroksani bagwi, bo rangkhol phano wngthung, kaipen phano wngthung, molsom phano wngthung, chwng chini takhuk bukhukni bagwi chwng ma bachanai. Ano mi ang khub bwkha dukhu nangkha ble, o dukhu nangsukha, mane dukhu nangsukha. Tiprasa rok tei bwswk ottachar khai sinai. Waisa khe ba Lekchomni, waisa khe ba Abinagar. Biyang nijeni club ni peto, peto club ni mungwi borok se oro tini borok tini lathi rw hai khaio. Kakamuk sahoro, mungwi mungwi sahoro. Tei bwswk khaijak tong sina ba. So aboni bai tei kuno, abo tak tei kuno rehai kwrwi. Aboni bagwi je bektigoto je tabo a je gundami sak sak so-called mafia no wansanai kabwi kirijagwi tong khwnao. Bongni muktwino chwng thopsa phano dam riyano nangnai hai se. Aboni baino chwng FIR khaikha chini TISF rokbo khaitwi belai kaham kok. Chini torof theke omo ekdom kwrak saja, even SP bai kok saka, SP bai kok samani bising SDP bai kok saka, so obo kwrak action nani nangnai hai se. Aboni bagwi ang khub dukhu nangjak, tangwi hindi, miya chini khoroksa, ani amani soman. Ani amani soman bo, ten twini, chini kolai bukhukjwk, chini rangkhol, kaipeng, borok miya tamsa. Norok tini bwswk phalwi mankha nang ma swngkha. Sir, chwng bai khe phalnai. Bai khe phalnai. 3tani somoi chini borok chini bebakno tot phot nosto khaini, wngkha khaini chengkha. Chwng je phungo phalwi mamani se. O phalmani bo je chwng gari bara se wngya kho. Mai da chakha hinwi swngmani mai chaya hinwi sao. Tam khai tam chakha, cha kapsa bon ruti kaisa se chakho hinwi sao. Khairokha bongni a kok khwnawi. Aboni bagwi ulo tai waisa ang borok bai chini wngkha khai bongno chanani bebosta rok khai. Aboni bagwi naidi ang koinani muchungo ani khapangni rangchakni Tiprasarokno. Chwng mohai khe mang borok bai injustice khaijagwi tongnai hwnkhe chwng khoroksa tei khoroksa bachaya hwnkha hwnkhe ang saliya hai se BJP khainai, CPM khainai oro kwbangma blames twi mano. Amani samung ya. Amani naharmung ya. BJP khainai rok CPM khainai borok tang phai abang, abo ani sanani bo dorkar ya hai se. Ang as a Tiprasa o hani bwsa, a proud Tiprasa hai se. A proud khoroksa o hani bwsa wngwi ani daityo abo ang khainani bagwi. And ang miya sak sak arono ang sak sak MDC ni represent khaio, ang Tiprasa ni represent khaio. Please mind, mark my words. Hai khe kwbangma borok sanai ano live video khaima bai se baksa baksa comments rwkha ano tamsa political mileage nanani thangjak bata. Ari baba, chwng khorang tisa khe bo problem, khorang tisa khe bo norok chwngno problem. Tam khainai sadi. Nga chini borok no chwng hai kheno ottachar khaijakma tongchini hai da. So aboni bai kisa kaham khe think wisely. Amai hamya wansukmani somoi khi machai. Dophani bai kaham wansuk di, dopha bo chubajagano hai se. Amo nang message nang muchung amai borok rokno. Kwbangma tongo chini o section o mohai borok rok. So aboni bagwi ang norokni media channel bisingtwi bai miya bo ang kok saka. Tongmungno chini borok rok kebo mohai khe attachar khaio tongo. Tei chwng ma chubalainai. Channel ni bisingtwi phano wngthung. Chwng nijera nijera chwng tei khorok bwswk chwng nwng bai ang chwng tei khikrok o hon sulnai sina ba. Ang mani chwng tino poristiti o kwlai hai se. So let us all stop. Phadi chwng mo bebak yakarwi chwng chini dophano kaisa kuchuk tisana bai se chwng ma wansuknai hai se. Hambai jotono. AMC ni kuno support mane borokni kuno wngkha order se kwrwi wngkha hwnkhe borok logi o police prosason talangmani abo khe borok borok hoite talang thangkha. Just nai nai di. AMC ni police prosason phano wngkha khaki chumjak tong nukha na. Name plate da tong bini. Dubi sida name plate ang to nukya. Abo baino ang tini Mayor Deepak Majumdar bai malai tongmani, phiya ba bo thangwi paikha, obviously thangsinai no bini bo, ang jehetu lerwi thangkha, ano bo ekta o time rwmani. So aboni bagwi AMC ni phano wngthung, AMC ni phano wngthung, but manwi tlang thana khe abo jotoni tlang di. Tangwi chini dophani bai simi tlangjak ba. Tangwi chini dophani, chini Tiprasa rok simi manwi rung khurubwi tlangjak ba. Bongni borok bo to phal ble aro. Khakchang complex gana gini je kwbangma dukan tongnai. Abo beng kha jaga ble. Tang abono khe swbaijak ya ba. So why only targeted our Tiprasa people? Abo chwng waisa ya, waini ya, waire wai chwng nukmani bai chwng tabuk khe tolerate khai maliya hai se. And AMC ni torof theke tumungno mohai nwng hwnkha khe AMC decide khaithwng. Amo kemno discriminate ta khaithwng. Ke jati Tiprasa wngthwng, wanjwi bosongni wngthwng, jotono khaidi. Hwnkhe chwngbo kunu wngya ta, AMC torof theke khaijago. So chwngbo relax khe tongnai. Kintu borok le tamni bai sini only Tiprasa no target khaiba. And norokno sadi, tumungno khwna, ani Jompuijala amchai bo. Udaipur ni kwbangma wanjwi bosongni phai baniya khaio. Khwna tini jodi no manwi bokhogwi rwkha, tamo wnglainai? Unisa aisin danga phailainai ble. Mandai ano tini kwbangma phone khai tongo, chini kwbangma leaders rok. Chwng Twidi o bondo khaisin da, Khowai o bondo khaisin da, Asrambari bondo khaisin da, kwbangma phone khai ble. Dalago chwng bondo khaisin da, ani bui phone khai ble. And bondo khailai khe, omo hai tongmung wng thangkha, tamo wnglainai? So, aboni bagwi mo tabuk, specially the police administration mo kaham khe nainani wngthung, and mono true justice rwnani wngthung, and tumung true justice rwi manya hwnkha khe bwskango mane hamya phano wngwi thang mano hai se. Karon chwng bohut soijo khaikha, bohut naising laikha, bohut nukkha. So, a soijo bo kaisa limited, kaisa limit tongo. Limit ni baire wngwi thang khe kebo soijo khai manya. And tumungno AMC torof theke omo hai wngya hwnkha khe ang AMC no koinai kebono discriminate khaiyawi Tiprasa ni pangthang, wanjwi bosong ni pangthang rosai nandi hai se rosana hwnkha khe. Khoroksa dophani simi ta rosadi. Tabo sujara, obo sujara naisingnai. Ang romjakha romjakya abo to seme kho, tobo khe police rok miya horni simi no kok salai khe na khwnao. And even je a victim, a saksakno so-called mafia no Biyang simi rwtwkna chenglaijak khwnao. And SP bai kok salaikha, SDP bai kok salaikha, and bongno ang kok sa by time frame manner. Time frame manner in the sense 48 to 78 hours. Jeswk dati mansa case register wngwi kaisa somoi nango. Abo chwng je satwi maya. Bui kwbangma sawnai. Khwnano ma romnai bui baksa sawnai. Yes. Abo kaisa wngya. Taboni BNSS law ni bisingtwi abo kaisa time frame ni bisingtwi borok tini romnai, abo already ang phaitwi no SP bai kok salaijak, borok sao complaint bising rwmani bisingtwi chwng jotesto 100% nainai, and nobo nainai tangwi hindi chwng tabukni Tiprasarok Gen Z rok norok jotono sio, nwng ang chwng chup tongkha khe mo sababik naijai nwngnai. So aboni bagwi chwng poknani kok kwrwi mohai rokno pogwi ta thangni hai se poknani je jinis ya mohai rok. Chwng je dino wnglaio, a dino simi chwng thwi tonglai khe wngya. Karon kubui kok sana thang khe, o hani buini dophani borok chwngno saimano, Tiprasarok jekunu chirikhok hwnkha khe, sapta kaisani bisingo no chirikhok aboni pore siri wngo. Karon Tiprasarokni thwirok twi wngwi thangma khe borok sio hai se. Aboni bagwi o thwino sobsomoi thwi tungri tondi hai se, ta pokdi hai se, poknani jinis ya mo, mo kaisa sobsomoi bwkhao mari khai ma tongnai. Amo yang message nang chwng. Chwng thansa ma tongnai, dophani bai kok ma sanai, aro tei kuno leaders kotor kwrwi, aro tei kuno minister kwrwi, kintu dopha first, abono chwng uansugwi bwskang ma wngnai.